Булһаң, ҡыйыу йөрәкле бул, күкрәгеңә дәртең һыймаһын. Урамдарҙан гармун тартып уҙһаң, түшәгендә йоҡлап ятҡан ҡыҙҙар иләк-миләк килеп уянһын. Егет булһаң, сабыр, түҙемле бул, юҡҡа ҡауҙырланып ҡуҙарма. Алыҫ сәфәрҙәргә йөрөгәнеңдә, ярты юлыңда уҡ сәбәләнеп, еткән аттарыңды туғарма. Әҙәм хәтерҙәрен ҡалдырма. Егет булһаң, ғәйәр, илһөйәр бул, күңелеңдә милли моң ташһын. Милләтеңә булған мөхәббәтең быуындарҙан быуындарға күсеп, килер замандарға тоташһын. Илһенгәнен ошо илгә, ерһенгәнен ошо ергә. Буйым-һыным Шалҡоростан, уйым йырым Башҡортостан, Башҡортостан Урал ере, Башҡортостан ҡурай иле, Башҡортостан ҡымыҙ сере, Башҡортостан ҡумыҙ теле. Мин булмаһам, юҡтыр үҙем, моңло булыр әйтер үҙем. Һинең алған саны ҡоштай, һинһеҙ ҡалһам, Башҡортостан, Башҡортостан Урал ере, Башҡортостан ҡурай иле, Башҡортостан ҡымыҙ сере, Башҡортостан ҡумыҙ теле. Мәңге тере, Башҡортостан Урал ере, Башҡортостан ҡурай иле, Башҡортостан ҡымыҙ сере, Башҡортостан. Бөгөн беҙҙә байрам, матур байрам. Беҙ бөгөн бик бәхетле. Сөнки беҙ шулай уҡ ижаддаш дуҫтары, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Рауил Харрасов. Юлдаш каналында Вилюр Мәүлитовтың йырҙарын башҡарып, интернет тауыш биреүҙә беренсе урын алыусы һәүәҫкәр йырсы Фәрит Йосопов. Гүзәлкәйем, күҙ нурым, һин гөлөкәйем. торған ил, күңел гөлдәренең саңын ҡағып, мәңге сафлап, наҙлап торған ер. Һин донъяны яҡын күргең килһә, бала күҙе менән баҡ уға. Донъя шундай сағыу, шундай ғәжәп, иҫ китәрлек бит донъяға. Ҡояш сыға, сыҡ-сыҡ тейеп һаман, болоттарға һуҙһам ҡулымды. Ҡояш, эй һин балалыҡ ҡояшы. Бурай тартып ебәрергә мин яратам. Шатлығымды, һағышымды шулай таратам. Бурай моңон ишеткәндә килеп етәләр. Тыңлап барған еңгәйҙәремде йып үтәләр. Бурай моңон ишеткәндә килеп етәләр. Тыңлап барған еңгәйҙәремде йып үтәләр. Әйләнеп һыҙғырҙы мин урман тауҙарын. 90-нсы йылдарҙан башлап беләм инде, ул инде мәктәптә эшләп алдым бер ни тиклем ваҡыт. Балаларға музыка дәрестәрен дә биргәйнеләр, ҡушып йырлағас, моғайын балаларҙы әҙерәк шул йырға өйрәтерем тип. Шул ваҡытта Вилнур ағай менән беҙ танышып киттек. Теге балаларҙы конкурсҡа алып бараһың Баймаҡта, шунда ул да алып килә балаларын, шун композитор булараҡ теге. Ошо әле генә балалар йырлап торған, ҡыҙҙар йырлап торған шул йырҙы миңә биреп, шуны мин дә балаларға өйрәтеп, йырлатып йөрөгәйнем. Бына хәҙер инде нисә йыл ваҡыт үтеп киткән, Аллаға шөкөр, уның менән беҙ дуҫлашып киттек. Хәҙер ҙә бына араларҙы өҙмәйбеҙ, уның йырҙарын йырлап йөрөгән булам инде. Уға нимә тип әйтәһең, ул үҙе бер тыныс кеше ул, теге ҡайһы берҙә уны шаяртын ҡарап, әҙерәк ҡатыраҡ та әйтеп ебәрәм, теге иркәләп ағай тип, ул шуны нитә, аңлай, ул нитмәй, үпкәләмәй. Шулай итеп бергәләп йырҙарҙы ул яҙа ла, шунан миңә шылтырата, бына бер йыр ижад иткәйнем. Шуны йырлап ҡараһаң нисек булыр икән тип, шунан мин аны үҙемдең тәҡдимдәр әйтеп, ҡайҙа ниндәйерәк боролоштар өҫтәп, бына шундай йыр егеттәр тигән йыр килеп сыҡты бит инде. Ҡапыл ғына, шунан һуң тағы ла әле бына йылмаяйыҡ әле бер тигән йырҙы бер башлап йырлап бәргән, шуны интернеттан йәштәр эләктереп алып, хәҙер йәштәр йырлай. Әйҙә йырлаһындар, йырҙың йыртығы юҡ. Кем йырлаһалар, тик йырҙы булмай, шуны халыҡ күңеленә, балалар күңеленә еткереп йырлаһындар. Вилнур ағайға артабан да ижади уңыштар теләйем, ныҡлы һаулыҡ теләйем уға, ғаилә бәхете теләйем, балаларының һау булыуҙарын теләйем. Алла бирһә, киләсәктә бергә-бергә шулай йәшәйек, бер-беребеҙҙе ҡыйын саҡтарҙа шул поддерживать итеп, ҡыуаныстарҙа уртаҡлашып, бергә-бергә йәшәргә насип булһын. Шулай бит, туғандар. Һәм әйҙә берәр йыр йырлап ебәрәйек. Шундай егеттәр тигән йырҙы ҡуйһағыҙ, мин шул йырҙы ошо ултырған егеткә бағышлап йырлармын. Премьера бар, премьера ҡуйығыҙ. Балаларға бына бөгөн дә йәшәргә. Руханнан үтмәйҙә ирҙәрҙең аҡылдарын, уларға ҡараланға йәшәүҙең аҫылдарын. Руханнан үтмәйҙә ирҙәрҙең аҡылдарын, уларға ҡараланға йәшәүҙең аҫылдарын. Уларға ҡараланға йәшәүҙең аҫылдарын. Миллион алды. Ҙур рәхмәт. Тағы ла йырлайым. Минең бер шунда бер йыр булырға тейеш. Әлеге балаларҙы илатмайыҡ, сабыйҙарҙы тигән бер йырҙы йырлап китергә рөхсәт итегеҙ. Илатмағыҙ таңдан сабыйҙарҙы, йыуатығыҙ төртөп йәштәрен. Донъя мәшәҡәте батҡан ҡала, онотмағыҙ бала хәстәрен. Донъя мәшәҡәте батҡан ҡала, онотмағыҙ бала хәстәрен. Илатмағыҙ таңдан сабыйҙарҙы, күңелдәрен китә күрмәгеҙ. Сабый күңеле таңдан атҡан сәскә, асыл ҡулдар менән теймәгеҙ. Сабый күңеле таңдан атҡан сәскә, асыл ҡулдар менән теймәгеҙ. Илатмағыҙ таңдан сабыйҙарҙы, тәмле төшкәйҙәрен бүлгереп, етһен улар беҙҙең киләсәккә. Хыял толпарында елдереп, етһен улар беҙҙең киләсәккә. Хыял толпарында елдереп, илатмағыҙ таңдан сабыйҙарҙы. Яратып тыңлаған йыр бар. Үткән генә ғүмер аҡҡан һыуҙай тигән йырҙы мин ошо залда ултырған барлыҡ әсәйҙәргә, һеңлеләргә, апайҙарға, ғөмүмән бөтәгеҙ өсөн дә бағышлайым. Әйҙәгеҙ. Донъяның ҡәҙерҙәрен белеп, кеше булып йәшәйек, кешеләр. Донъяныҡы донъялыҡта ҡалһын, сауаптарын алып ҡалайыҡ, сауаптарын алып ҡалайыҡ, сауаптарын алып ҡалайыҡ, сауаптарын алып ҡалайыҡ. матур ғына тағы ла ижад юлына бергә ҡулға-ҡул тотошоп атларға насип булһын. Амин, шулай булһын. Һеҙгә лә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Ә хәҙер һеҙҙең өсөн сәхнәлә Сәғәҙәтова Эльвина. Алъяпҡысым сембәрле, сит-ситтәре селтәрле, һөйгән йәрҙәр бөтәме, йән һөйгәнгә етәме? Тәки-тәки иннәнәки, 2000-гә бер тәпи, 2000-гә бер тәпине ашап бөттөк итәки. Алдар булғанда ғына ла, гөлдәр булғанда ғына, күтәрелә күңелдәрем бергә булғанда ғына. Их, Мәүлихә! Билүр ағайҙың ошондай байрамдарын беҙ ураған һайын көтөп алабыҙ. Ҡатын-ҡыҙҙар тауышынан уның иң күп йырҙарын башҡарыусыларҙың береһе мин тип маҡтанһам да моғайын шулайҙыр тип уйлайым инде. Мин Билүр ағайҙы бик йәш саҡтан, бик бала ғына сағымдан беләм. Билүр ағайҙың йырҙарын ул ваҡытта беҙҙең Әлфиә апай бик матур итеп йырлай торғайны. Әлфиә апай Ибрагимова, ул Иҫке Сибайҙың ҡыҙы инде. Бик матур итеп йырлай торғайны. Һәм мин шул Әлфиә апайҙың моңо аша ошо Билүр ағайҙың йырҙарына ул ваҡытта ғашиҡ булдым. Шунан уңға табаныраҡ үҙем ошолай итеп аҙыраҡ тауыш сығара башлағас, Билүр ағай үҙе миңә тәҡдим итә башланы йырҙарын. Әйҙә әле, Нәзирә һеңлем, шуны һин йырлап ҡара әле тип. Шунан бына ошо йырҙы һинең өсөн генә яҙғайным, йә йырла әле тиһә, ысынлап йырлап ҡараһаң, ул йыр минеке булып килеп сыҡҡан саҡтар ҙа булды. Ҡайһы ваҡытта мин анан һорайым, ҡана шул йырыңды мин йырлайым әле, Билүр ағай, миңә бир тине һинән. Юҡ, ул йыр һинеке түгел ул, һин маташма тип әйтте һинән. Эй, ысынлап та шул йырҙы йырлап булмай, нишләптер. Шуға күрә мин, ой, Билүр ағай, һеҙгә алдағы көндәрҙә лә ижади уңыштар теләйем. Һәр ваҡытта ла шулай матур итеп бергә йәшәргә яҙһын, именлектә, һаулыҡта. Һеҙҙең ижад тулҡындары һәр ваҡытта ла шулай ярҙарына килеп ҡағып торһон. Ҡаҡҡан һайын шул тулҡындарҙа беҙ бергә мәүләйек. Һәр ваҡытта ла яңынан-яңы йырҙар, яңынан-яңы үрҙәр теләйем һеҙгә. Рәхмәт. Ярар, улар асҡансы әйтә, баяғы ҡолағымдан йырлай торайым. Thank Күңелем исән, горур һәм шат ине. Әллә нимә булды шул саҡта. Әйтсе йәнем минең, янған йөрәгемә. Алырһыңмы һөйөү табаһын? Әйтсе йәнем минең, янған йөрәгемә. Алырһыңмы һулыш дауаһын? Үкенермен әле күҙҙәреңде, күргем килгән һайын күрмәһәм. Моң-наҙҙарға һиҙгер күңелеңә, үрһәләнеп йылы һөрмәһәм. Үкенермен әле күҙҙәреңде, күргем килгән һайын күрмәһәм. Моң-наҙҙарға һиҙгер күңелеңә, үрһәләнеп йылы һөрмәһәм. Үкенермен һөйөү һүҙҙәремде, аҡ ҡағыҙға ғына һөйләһәм. Һиңә генә әйтер һүҙҙәремде, гөлдәмәгә төрөп ерләһәм. Гөлдәмәгә төрөп ерләһәм. Үкенермен әле үпкәләрмен, йөрәгеңә үтеп инмәһәм. Рәхмәт, Тимур ағай. Афәрин. Ошоноғо үпкәләп ҡала бит. Бигерәк ныҡ танышып киттек 12 йыл. 2012 йыл беҙҙең Әмин ауылында һаумыһығыҙ ауылдаштар үтте. Ул бер ай элек алдан килеп, беҙҙән һорап, беҙҙең комиссияға килде инде. Минең дуҫтарым, йәшлек дуҫтарым Әмин ауылынан булды. Мин Әмин ауылында күп йөрөнөм. Мин шул Әмин ауылы тураһында, иптәштәрем тураһында йыр яҙырға уйлайым тине инде. Шунан мин главаға әйттем. Ул йыр тоже хаҡ тора инде ул. Шунан глава риза булды. Бер аҙна ҡалғайны, был килгән. Мин Әмингә 2 йыр яҙып алып килдем ти бит инде. Шунан икәүһенән һайлап алдыҡ бер йырын инде. Шуны мин юлдашта йырланым. Ул Вилдур ағай ул һәр ваҡыт мәғәнәле йырҙар яҙа. Уның йырҙары йырлаған һайын йырлағы килеп тора бит инде. Мин ага һаулыҡ теләйем, ижади уңыштар теләйем, балалары ауырымаһын, һау булһын үҙе. Ижади уңыштар. Һеҙҙең нигә йыр Әминем тыуған ерем. Thank you. иле Әминендә үтте баласак Гармуны моңлы яшьлек таңдарында Хәтеремдә мәңге каласак Гармуны моңлы яшьлек таңдарында Хәтеремдә мәңге каласак. Туғандар, дуҫтар, класташтар, минең коллегалар, барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Бына ултырған садик балаһынан алып, ул Рәфҡәт ағайға тиклем килеп еткән. Был байрамға килеп, байрам тип әйтәм инде, сөнки был минең өсөн байрам, йыр байрамы тип әйтәм. Иң беренсе рәхмәтемде еткерем килә бына балаларға. Мин аптырап ултырҙым, кем өйрәтте икән тип. Сөнки арыу йырлап ташланылар. Шунан һуң йырҙарымды садик балаларынан алып, кәкрәйеп бөткән әбейҙәр ҙә йырлай. Мин сатмын инде, бына бигерәк тә балаларҙан, уҡыусыларҙан тыш, Рәүил Харасов кеүек, Нәзирә кеүек, Фәрит кеүек, Халыҡ таланттарының үҙҙәренең репертуарында минең йырҙарҙы индергән өсөн уларға айырым рәхмәт әйтәм инде. Бынан тыш, минең йәшлегем дә Өмөтбай менән бәйле тип әйтһәм була. Бая Фәрит ағайығыҙ әйтә ине, ә мин дә күп йөрөгән ул тип. Өмөтбайҙа ла күп йөрөнөм. Йәш саҡта була инде, ҡыҙҙар артында саптыҡ. Дуҫтарым да бында Камил, Рамил Зайнуллин бергә уҡыныҡ, Сания апайығыҙ бына беләгеҙ бит инде. Ғиззәт йәш сағында ул беҙгә эйәреп йөрөй торған йүгереп. Нисек кенә булмаһын, бына бында минең туғандарым да йәшәй. Минең иң яратҡан уҡытыусыларым ошо Өмөтбайҙа Марс ағай, Фәриҙә еңгәй. Улар ғүмер буйы мин уларға ҡарап һоҡландым. Үрнәк алырға тырыштым инде. Хәҙер уларҙың балалары бында йәшәйҙәр, ҡустылар. Урал, Урал. Нисек кенә булмаһын, Өмөтбайҙа мин бик күп булдым. Илдус Әдипович мин күп тапҡыр саҡырҙым да, мәктәптә лә булдым. Төрлө осрашыуҙарҙа яҙыусылар, шағирҙар менән. Ну, яҙыусы, шағирҙар килһә, бер яҡтан һәйбәт ул. Гөлнур ағай ер кәрәк тип шылтыраталар ҙа. Ултырам шунан туҡта, ер яҙырға тип, уның шиғырҙарын уҡып. Ну, йырҙарға килгәндә инде, мәктәптә эшләгәс, мәғәнәле йырҙар кәрәк инде, мәғәнәһеҙ йырҙар кәрәкмәй. Әйтәйек, бына Рәүил Ғүмәрович әйтте бит, мәктәптә эшләгәндә мин шул йырҙарҙы өйрәткәйнем балаларға. Ул йырҙарына 20 йылдан ашыу һаман да әле балалар үҙҙәре яратып йырлайҙар. Башҡортостандың бөтә районында йырлайҙар тиергә була. Үткән өлкөн генә Азамат Ишәров тигән бер музыкант уҡытыусы Таһир ауылында осрашыуҙа һөйләп торҙо инде. Республикаға, Уфаға барғанда ти, әллә ҡайҙан Бүздәк, ни яҡтарынан килгән уҡытыусылар, музыканттар ти, Гөлнур ағай, һинең йырҙарыңды көйләп тороп, һиңә рәхмәт әйтергә ҡуштылар ти. Балалар шул хәтлем яратып йырлайҙар ти. Рәхмәт тип, уларҙың сәләмен апҡайтып еткерҙе инде. Ну, миңә очкины кейеп алайым, а то күҙ йәшләнә башланы. Ну, мин бик ныҡ тулҡынланам да. Маҡтау һүҙҙәрен ишетеп ултырыу һәйбәт тә, ну, барыбер ҡыйыныраҡ. Күңел тула ла китә әле. 63 йәштән хәҙер 63 тула инде бына мартта. Һаман да эшләп йөрөйөм. Был осрашыуҙы Илдус Әдипович давно күптән үк әйтә ине инде, әйҙә мәктәптә ауыл халҡы менән уҡыусылар менән ойошторайыҡ тип. Шунан һуң Әнүзә менән, Әнүзә апайға ул күптән йөрөй шулай итеп. Ваҡыты бөгөн килеп еткәндер инде. Хатта Рәүил Фарасов әллә ҡайҙа Ҡаҙағстан сигендә булып, бына бөгөн килеп етте, Гөлнур ағай һинең өйөңә киләм тип, үҙенең малайы менән бына килеп етте. Нәзирә инде ул бая үҙе лә әйтте, мин нимә әйтәм, шуны эшләп тип уйлай ул. Йүгереп килеп еткән ул машинаны. Фәрит, был Гөлнур ағай тағы ла йырҙар бирмәҫ микән тип килгән, белеп торам. Ну, икәү тиһә лә, ул мин күп йырҙар йырлай ул. Ну, быны һуңғы ике йырҙы ул махсус рәүештә уның өсөн генә яҙғанмы бына? Шуға ике йыр тип әйтә инде ул. Йырҙар яҙыуы миңә күп бирә һорау, бына нисек йыр яҙам тип. Мин музыкальный образование юҡ, шул Стәрлетамаҡты бөттөк тә пединститутны мәктәптә эшләнем. Гармунда бала саҡтан уйнаным. Беҙҙең Мәүлитовтар бөтәһе лә гармунда, баянда уйнайҙар. Ну, музыкаға ғашиҡ булып үҫергәнде, үҫкәнмендер инде. Армияла Запевалы булып, әҙерәк йырлап йөрөргә тура килде. Шунан армия тигәс, шуны ғына әле мин ул турала һөйләгәнем юҡ. Һеҙгә генә һөйләйем дә, бер ҡыҙыҡ хәлде. Беҙҙең старшина рота Мичман Балашов тигән 24 йылғы беҙҙең командир инде, бик мут кеше булды. Көн һайын ул нимәлер уйлап сығарҙы инде. Бәлки шулай кәрәк булғандыр. Әйтәйек, бөгөн Аванян, әрмән инде. Фамилияһы Аванян. Һин запевала, һин йырлайһың стройҙа әрмәнсә ти инде. Шунан калдыры, һин румын, румынса йырла. Икенсе көндә икенсе ни национальность. Беҙҙең ни частьта 17 төрлө милләт булды. Мин ҡот осорҙо инде. Нишләргә ул? Йырҙарҙың һүҙҙәрен дә белмәйем, онотоп бөткәнмен инде. Ан сират миңә килеп етте хәҙер. Инде Мавлютов, әҙерлән, иртәгә һин йырлайһың стройҙа, запевала, һин стройҙа өйрәтте инде. Мин ҡойолоп төштөм, хәҙер нишләргә? Уйлап торҙом да, Шаймуратов генералдың бер куплетын беләм хәҙер, иҫкә төштө хәҙер. Мәктәптә йырлап йөрөгәс. Нисек тегеләргә йырлап әйткән булам, үҙем дуҫтарға инде бер призывтағы. Әйҙә, йырлап миңә ярҙам итегеҙ тип. Ну, улар башҡортса әйтә белмәй улар. Һәр бер һүҙҙе, бына, әйтәйек, Шаймуратов, башҡорттар тип әйтеп, һәр бер әйттермәһәң былай йырлап әйтә алмайҙар инде. Ан төнө буйы яттым да, уйлап сыҡтым да инде. Хәҙер бына башҡорттар китте һуғышҡа, оҙатып ҡалды Урал, ат уйнатып алдан бара, Шаймуратов генерал. Хәҙер бер әмәлен таптым инде. Ат уйнатып алдан бара тиһәм, тегеләр бөтә строй ҡысҡыра, Шаймуратов генерал тип инде. Шунан һуң бөтә строй инде, ну, бер генә, ике һүҙ әйтәләр, Шаймуратов генерал. Мин пора тип ҡысҡырып йырлап барам да, пора тигән ергә килеп етһә, йәнә ваҡыт йырларға. Шаймуратов генерал тип ҡысҡыралар инде. Шунан мичман һорай инде. Кем ул Шаймуратов генерал? Ну, әҙерәк беләм бит инде. Мин әйтәм, герой войны, беҙҙең ниҙәрҙә, занятияларҙа ниләр була торған, китаптар теге Ленинский комнатала төрлө герой войны, герой Советского Союза бөтәһе лә бар инде. Шунан мин табып күрһәттем инде. Ярар, молодец, ну хитрый, тинем дә миңә бөтә стройҙы барып йырлаттың тип башҡортса, шунан миңә бер увольнение биреп бер көнгә сығарып бәрҙе инде. Ну, шулай әйтәм, ҡайҙа ғына йөрөмә, йөрөһәң дә йырҙан айырылырға кәрәкмәй, үҙеңдең милләтеңде, телеңде башҡа милләттән, телдән өҫтөн ҡуймаһаң да, уның ҡәҙерен белеп, уның баһаһын күтәреп йөрөргә кәрәк инде. Һәм бына мәғәнәле йырҙар тигәнгә шуны тағы ла шуны әйтмәксемен инде. Йырҙарымдың күбеһенең авторҙары, шағирҙары ошо Баймаҡ районыныҡы. Әйтәйек, Абдулхал Игебаев, Сәләх Кулибай, Әмир Моратов, Венер Муратовтың атаһы инде. Урал Мустафин, Фәрис Сирбаев һәм башҡа, һәм башҡа. Улар күп. Мин әле бына Нәзирә әйткәс, уйна, мин йырлайым тигәс, мин ул йырҙы нисәмә уйнағаным да юҡ әле. Ну, бар күңелдәге онотолмай икән, уйнаным ярай. Шунан һуң Өмөтбай халҡына тағы ла бер тапҡыр рәхмәт әйтеп, шуны әйтмәксемен инде. Өмөтбайҙарҙың етәкселегендә күп эшләргә